Umongameli we-AMCU umnumzana Joseph Mathunjwa uthi bafuna bulungisa ngokusweleka kwabasebenzi mgodini eMarika kuleminyaka lishumi idlulileyo. Umathunjwa ubagxeka kabukhali abantu abasebenzisa lenhlungu yokusweleka kwabasebenzi mgodini njengelinge lokufumisa ipokotho zabo. The Marikana massacre shouldn't be commercialized, as I see. Our brothers and our fathers, they never came to Kopi Mountain to be killed and then to be compensated. We want justice now. Uthi kulonyaka abajiki bafuna umvuzo we-R20000 kwinkampani yomgodi iSibanye Stillwater. City, we have long passed 12,500. Neil Froneman cannot come and claim easy victory. The money that we are earning today was through the blood of our brothers, was through the 5-month strike. Yena simlindile. If he can pay himself 360 million per year, surely can pay you a basic salary of 20,000 rand per month. Umgxeke kabukhali umongameli Ramaphosa ngokungade acele uxolo kwintsapho zamaxhoba kwesiganeko. The government led by Honorable Cyril Ramaphosa has not come and apologize to your wife and to your wives, even today. Mathunjwa uthi bazakulwa kude kube mdaka isali de olusuku luchazwe njengeholide yabasebenzi. We will fight for this day. We will never rest. We will picket. We will march. We will strike to make sure that 16th of August is a public day, is a workers' day for the South African working class. Kusenjalo Mathunjwa uphinde wabongoza intsapho zamaxhoba seMarika ukuba zingavumi ukusetyenziswa ngabantu ke lokuxhamla kwinhlungu yazo.